A ni lihiri a ba shɛm maa, a ba nyɛla shɛli ni, man luɣili kam nyɛla gɔhi, ka n yi bɔra ka n tuɣi m mi bɔra ka di shɛbiya. Dinzuɣu dana, m bɔri ni n yɛl a ka a baŋ, ka a mi di zali n yi ti kpuɣi yina yɛn ni nyin yɛn chaŋ, ka a chani ni di mi ʒe m-maŋmaŋ chani ni ka n chaŋ. A wumya bee o? Yaa wumya! Chaɣiri kpe a tibili ni. Din beni m-bala, Chibila ŋun ni neela man sani. Dagbanli mi di beni din ka bɛ boli ashili maa. A chilibi lamba maa ni a zaŋ o paai nti yɛn o baŋ ma o daa muɣisi o pam. Dagbanli mi laa ka ti ni mi a gbaai o di zuɣu a ti zo n-kuli bala. Di zuɣu ni di daa yɛla yaa piri o bia n-nyɛ chilibi lana, a mini o ni a be di yili ŋɔ ka di nyahi shɛm maa, yi daa kuli yɛn benimi diɛmdi dachɛhi zabira. Tɔ m bi je ni m baŋ la n yi yɛn vi laa gbini wahu, a ku chaŋ kpe a ni yɛli yaa chilibi laa m piri o bia bala. Bee ka a yi a tab sani ti yɛli yaa ma chilibi laa ka m ba bia m-bala ka o booni o ba maa. M ba tizɔpaɣa bia m-bala, di zuɣu ka n daa bi kakili wahu maa. Di zuɣu Dagbanli n-di beni. Ninkurilim ka n wahu maa. Aya. Chiribi lana, ka wula ka a bi kpe nti dɔni ka yina ti baɣi ya? N chiribi lana, man daa pun yɛli dali maa yuŋ binshɛɣu din niŋ ma maa, chɛ ti Naawuni. A ba n-kuli nyɛ sariki, a biɛli m-bɔŋɔ maa, di zuɣu di chɛ ka di mali a muɣisigu. A wumya bee? Ma, m ba ni daa kani maa, di nyaaŋa binshɛ shɛli din yɛn niŋ ti han gbaai ma ʒi kpe maa. Ka wummi m ma ni yɛli shɛm maa, yiɣisi kpe duu. Yiɣisi kpe duu maa ni. Yiɣisi. A nya ni bola maa, takahi ka m bɔri ni a yihi ti ma dana. Dana, m mi dihi tabili ni n yi ku yaai nyɛ n yɛn tam a ti zo n yɛrila Dawun chilibilana o ba yili paagi o ka bɛ yɛli ni o ku ʒini o ba yili o ba yili paagi o ka bɛ yɛli ni o ku di o ba yili. Dana a tizo chilibil lan ŋahibu zu gaba man wums o zuŋɔ o ma kpee maa o yɛli ni chilibil lan di ʒingbaŋ. Ka m boli nyin dana na ni n ti ti ma ka a zaŋ n napɔŋ n-kpuɣi n gbali n zani n jina mu n-chaŋ ka chilibil lan ʒingbaŋ n-kpali nam ni, ka chilibil lan ʒingbaŋ n-kpali nam ni. Dana a maŋmaŋ mi ni Dawun chilibil lana ŋahibu zu gaba n-wums o, a mi ti zo m-bala o ba yili nam m-paai maa na. Di zuɣu dana chama, zaŋmi n napɔŋ chaŋ, zaŋmi n gbali chaŋ nti zani jina mu ka o ʒini gbaŋ n-gbali. Chama ni n yɛda ni. Ya ka a chana ka a ba ʒi yiŋa ka tima ni a chaŋ ti ya maa ti ʒi n-guli chilibil la maa ni o ʒini gbaŋ ka a ʒi n-guli o bee a ŋmari ʒiri pam a mini a ba zaa yi ŋmari ʒiri pam a be m-paai tiŋ maa ni bɛ di teeri a ti ʒi n-guli chilibil la na. Paɣa n-yɛli, Yi ni booni m ba yuli pahiri din ni, yɛn wuhimi ka a baŋ ni a ni booni so yuli maa binzɔrigu n-nyɛ o. Zuɣu ka n baŋ ni a ni boli so yuli chilibi lani maa zomo ka bin diɛmdigu m-bala. O ni di vi mani n-di vi maa ka bin diɛmdigu m-bala. Yɛn gɔhimi ka a baŋ ni m ba zukaba lana ni chilibi lana ni dana zomti. Zomti! Yaa zomti! Di bi nya ma ni. To yɛn gɔhimi ka a baŋ ni binshɛɣu din do wuntaŋa shee do mahim gulli. Man yɛmi yaa ba, o ku tooi niŋ binshɛɣu biri ti yɛri nyini zaɣa bɛ paai tiŋ maa ni. N ŋma ʒiri bee m bi ŋma ʒiri, a ni nya mɔɣu ŋɔ ni. M ba bɛn gba n-daa zaŋ bukaata ŋɔ ti ma. Ni n ti mi ka di mi shɛm maa, ka n zaŋ li faai bahi. Baba kana wa na yi tuma niŋ tuma. Ka man ŋuna a ŋmari ʒiri pam, a ku tooi niŋ binshɛɣu. Nyin paɣa, yaa nya dalizali, yaa nya. Kai, m paɣa sana, n daa zaŋ bukaata ŋɔ ti ma ni di ti mi ka di mi shɛm ŋɔ. Man poli maa yuli ni a sɔŋ ma. M paɣa sani shee sɔŋ ma. Paɣa ka mɔri ti o nyɛ ŋuni o nya ka mɔri Chaŋ ti lu. Paɣa mɔri ti o o nya. Nyam ʒirilana. A ŋmari ʒiri pam ka man kuna. Kai, m paɣa sani shee, bɛ boli ŋuna m-boli ni n lab o bahigu ka o doli tiŋa. Kai, chaŋ ti lu. Kai! Nyin ŋun ka a bɔri ma, a ŋma ʒiri pam. A ŋma ʒiri a ku ni lam, a ku tooi paai ti ya maa. Kam ka n yɛn niŋ ka m bia maa ka o ʒini gbaŋ maa ni niŋ, a kul ni lam, a ku tooi paai ti ya maa. M ba. nyɛ so. Pɔi ka naan to. Din chɛ ka n yɛli ni n tirisi pɔi ka naan to. Hey! Dana! Di ti deei ma vi. Di ti deei ma vi. Dana! Man n-zu gaba bia ka n tim o ka bɛ gur o soli. Bukpaa bee sonya ni tooi gu man zu gaba bia soli. So ŋun be dunia yaɣa zuɣu ni tooi gu man zu gaba bia soli dana. To amaa dana a yɛ yɛtɔɣ shɛli ka di niŋ ma nyaɣisim ni ti ninkura n-yɛra ni bɛ daa ti simi ka naan to yɛlimaŋli dana man zu gaba m bi nya li m banim tooni, m bi nya li n yaannim tooni. A ni tirisi ka to, amaa Dagbaŋ nima, hei! Yi bɔri zu gaba yi nya o, yi bɔri zu gaba yi m-baŋ o, n kanna. Zu gaba kanna, n kanna, n kanna, n kanna. Kumbuni a ni nyɛ yɛltɔɣa shɛli din kuli be ya ŋɔ n-zani ti na n-zaŋdiri ŋɔ maa eh Naawuni zuɣu ti ŋmɛri di dabisi maa biɛɣu n-ti dahin shɛli ka ti yina ti ŋmɛri tɔbu ya ŋɔ a gba ya domi ti be ya ŋɔ ka a mini a ma kuna ya ŋɔ bɛ ka laa a mi ni kuna tini ka a zaŋ a kpani zuli na ti gbuni a gba ya tɔbu ti na ti ʒiɛli lihira ka a di vi a gba ya ŋɔ Dinzuɣu bɛ ni yɛri naɣigbaŋ laambili bee bumbɔri ti ni bɔri maa, Naawuni zuɣu man mimi na o ku tooi ʒi, o ku tooi ʒi n-gbaŋ. A gba ya, dinzuɣu tɛɣu so n-ʒiya, tɛɣu so n-ʒiya. Yɛlimi yɛlimaŋli. Jinaba, a ni yɛli tɔɣ shɛli maa, dini n-kul nyɛ li. Tinim mi ya ŋɔ faɣafaɣa. Hal ya ŋɔ kpamba ban ni yuuna ka zaŋ bibili maa ʒili, tini ban kul saɣi li, ka bihi n-nyɛ ti. Tinim mi ka a zaŋ a kpani zuya gbini a mi ni tiɣi ti ma. Kam ka ti yɛn niŋ ka a ʒini, ti yɛn niŋmi. Di ku nyɛ shɛm m-bala. A nya, n zɔnim shiri nyɛ ya. Pɔi naa yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di kpɛma nyaɣisim pam Naawuni zuɣu. Di zuɣu yi kam ka yi yɛn niŋ, ka n nya ka n ʒini gbaŋ maa, yi ni niŋmi ya. Nyin ku ʒini maa, nyin na malila biɛhinnima, a ʒini maa. Ɛɛ, ti ni niŋ ŋɔ maa yaa, ɛɛ, n dii paai gbaŋ maa n-ʒini. Tini baŋ bɔŋɔ ti gba n-nyɛ kpambala. Ti n-leei ti suhuyu kpambala. Ka ti gba pa niŋ ti ni bɔri shɛm, ka ti yubu zaa na. Zuŋɔ ŋɔ maa tini din tihila di ni ʒini bɔ. A ʒiɛɣu bɔyiri a di tu ni a nyɛ yɔŋɔ nachin naa, ka sokam mi ni di tu ni a nyɛ yɔŋɔ nachin naa, ka ŋuni n-niŋ li? Di saha ni nyɛ dooshee. Ka bibila maa ŋun ti yɛn ʒini gbaŋ di tooni, ŋuni lee ku nyɛ o? Ŋun ka o yɛn leegi? Bibila maa ni yaa ku tooi pali ninsal nuu tali ka ti ʒini ni gbaŋ. Tɔ, o ʒiri o ŋma ʒiri tɔ. Nyini, nyini. Gbungbung ŋma bi la kama. Zaŋ ko kari ti damdi tiŋa ha. Ju, o karimbaani maa yaɣimi. Bia ŋɔ maa n-ti zo m-bala o mi bi tiri jilima. Kamina. Ni kamina. Wula. Ŋun ka a bɔhi ni wula? Nyini, shee je nyabu bee wula wula. A ni nya bia ni tiba bɔhi tunaani. A ʒi ni a daŋ tiŋ kuriti nyo ti bi yɛri ni nyɛ shɛm. O naa maa ni booi zaa. Nyama a bi tiri a bia jilima n sim ni a ti ti ni ban jilima. A pɔri pam nyini a pɔri pam yiŋɔ bɛ yi bɔri ni bɛ zaŋ a niŋ n ʒili baŋ shɛli maa ka a nya a ku tooi biɛhi a laalaa niŋ ba ka ti ni na a buɣiri buɣiri shɛli maa zɔri zɔri a ni nya a zuɣu ni yɛlli tana ti ni fiɛbi birim ma zaa nyini chama ŋun mi nya Yi zaɣ yino kam yi ni baŋ ni yi bi zɔri dabiɛm, yi yimiya na ka ti va yimba yi. Nyini, hey, a bi zɔri dabiɛm, a na ni tu ka labi taasa ba ba banima. Nyama, chɛ ka ti fiɛbi maa, chɛ ka ti fiɛbo. Ŋɔ ti ka ti va. Eh, nyini a tooi va ma. Ka nyini ni tooi va ma. Di zuɣu suhi timo dansi, di zuɣu o fiɛbi tiŋa, di zuɣu suhi. Suma su. Yiɣisi zani. Eh? Yiɣisi zani. Nyama. Di gba zuɣu fiɛbi tiŋa, gba zuɣu fiɛbi tiŋa. Yaa yiɣisi zani. Daɣa yiɣisi zami o. To suma suma. Jina n bɔri ni a luhimi ko. Ko te luhimi ko. Tɛli ɛ kpɔɣimi laha. N kɔŋ kpɔɣimi gbaai zuŋɔ laha. Suma suma. Luhimi ko kabisi. Kai jina ba. N ba. Ko. Ye arja ar nyere kata arja sine. Jina, jina, jina ka sama. Yama yama nyere. Yama. An ku yaɣi zuŋ. Isma. So, yema ni ka bɔ a jɛ nɔ. Ye tɛmɛ la. Yema yema. Lobo. Bɔŋɔ lɛbi tiŋa. Lobo. Bɔŋɔ lɛbi tiŋa. Zara. Zara. Yama. Sini bɔ sini bɔ bɛ ye maa rɛ. Yama. N bɔ na n bɔ ka ba la ka bɔ. Yama. Do la ya fa. Nyama doobiya n bɔ na ba na mɔɛ ya nyama la ya fa. Yama. Pirikima nam nam. Mbɛli, di chɛ a gba. Ni la fa. Ka di chɛ a gba. Ka yaɣa chani. Seko lɔha gba n bɔ na seko lɔha. Nyini nyo dɛrɛ pa shɛ nyini mi o ba o ba vari nua kpɛŋɔ ni. Ma! Ma! Gbaŋ lan bili bee chili bili lana ti di ʒini ya wuntaŋ ŋɔ ni ka naa ba piri ya ni nyini ka bɛ yɛn zaŋ ʒili gbaŋ maa ka ya ya bi zaŋ bumbuni ʒini ka bɛ yɛn ni bi ku zaŋ o ʒili to a bɛ n-nyɛ gbaŋ maa ʒinibu bɛ di tiyari biɛɣu ti neegi bɛ bɛ n-nyɛ a bɛ di tiyari bi ti zaŋ a ʒili gbaŋ maa yɛn kuwa la yuŋ ŋɔ. A ŋmari ʒiri pam ka naɣila kaman chili bili lana. N ŋmari ʒiri bee n bi ŋmari ʒiri a ni nyɛ yuŋ ŋɔ. Mba! Gafara. Ni wula? Antira. Na, yɔnima. Wala lafiya. I gbihira? N gombiya. Ni wula? Ba. Eh? Yuŋ maa ka n sa zaɣim zaɣili. Ka m ma nyintaa maa ka o kuma. Ka biɛɣu ŋɔ nahigi ka n di kaani nti yɛla. Yuŋ la ka a sa zahim zahili ka a ma nyintaa maa kuwa. Chilibi lana! Ti kuli ni nyɛla zahimli ka a zahim. A wumya? N tɛha ba yili nim maa, bɛ bi mi ni nyɛ ninvuɣ so. Man zu gaba ka ŋahi ni shiri ku be n sani nti paai ka a ni paai paari shɛli ŋɔ, ka yɛla gabi tab ka n zaŋ a tahi nti ti a ba. Ka a ba yɛn ti paag a, ka bɛ yɛn ni di ku niŋ chilibilana kaman zu gaba ka m beni bee ka n lan kani, ka n kul nyɛ n ʒiya ka n ŋɔ ka di yɛn niŋ yɛlimaŋli, di ku tooi niŋ yɛlimaŋli. Yi ka n kpiɔŋ bee ka n na be dunia, m bi nya li m banim tooni, m bi nya n yanim tooni. Bɛ yi bɔri ni mam ŋun bɔŋɔ kana ti zali yi ya maa dapari ni kana ti zali li. Chilibilana Dagbamba n-yɛli ni din bilisiri yuŋ din neei biɛɣu. Tani kanna na bi niŋdi gaafara. A sani ka ti kana maa. Ka alaafee doro. Naa Bapira, a nya ti ni kpe a na shɛm maa? Ti kanimi ni ti ti yɛl a ni a labimi nyaaŋa. Di yi pa lala, ti suhuyubu yi bi niŋ, a gba suhuyubu ku niŋ. Di yi pala bumbɔni n-ʒini gbana maa zuɣu bee ŋuni n-ʒini gbaŋ maa, ti chilibi lan bɛ n-ʒini gbaŋ maa. A nya ti ni kpe a na kpɛri shɛli maa yaa? Nyin daa yi bi lab nyaaŋa, ti ni kpe a na kpɛri shɛli ŋɔ maa biɛla m-bala. Ti kamina ni ti ti zaŋ saɣisigu n-zaŋ ti a. Yɛlimi Ti ka ti o baŋ labina. ni o bi yah o nuu din ni, o ni deei chilibi lan kpibu n-kpi. Man ka yɛli, Nyama, a nya ni ʒiya ŋɔ maa, chamiya n nanima n-chaŋ waa n-chaŋ ti bo soli m-pahi yi maŋ ni ʒe luɣ shɛli maa ka n ʒeya. Bɛ yɔhinya ma, yinim banima! Yinim banima! Tinnima, man san ʒe ni kom lana. Yi kani, chamiya waa ti boya soli m-pahi yi maŋ zuɣu ŋɔ. Yi pɔra! Yi pɔra! Yi pɔra! Naa Bapira. Ŋuni ka yɛli lala? Nyama, nyama, a na ʒi n-nyɛ. A nya bimbɔni, o pa ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa hali ka dunia ti yiɣisi. O bi yɛn ʒini gbaŋ maa sahakam, ti bi lan nya o ba zuu. O mi yɛn ʒinila gbaŋ maa n-kpali nam maa ni. To a yi Yi ti mali binshɛɣu niŋbu, yi mi ni tooi niŋ binshɛɣu yi niŋ ka nya. A yi ti n-da, a ni deei chiribi lan chandi n-chaŋ. A wumya? Ka mani, A wumya? ka mani To yɛli din di kana ŋɔ sonim, maa. Chamiya di sonim na bi niŋ. Dɔnya mi, chamiya waa, ma sonim zaa na bela waa. Chamiya waa ti bonya sonim paai yi maŋ zuɣu na. Tinim Ka bɛn bɛ chaŋ wuhiya ti waa. baŋ ni kaman binshɛɣu ku tooi niŋ. Tinim bɛn chaŋ waa, Bɛ tinim lan bi nyɛ chaŋ o. ŋmanpirigu, ti bi chani shɛli yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka ti yɛn ʒini ka tum tuun shɛŋa ti ni bɔri yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Ti yi ti labina, a ni baŋ binshɛɣu din beni. A ninkurili n-dahili barika ka ti na zaŋ ti a tiŋgbani ni a diɛm maa zali. Chɛ ka a mini a di shɛli ka yi tɔɣisiri tab yɛtɔɣa, ka a zani ti nyaaŋa ka ti suhu yubu niŋ yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. A ni lala, a zaŋ a zipiligu gbuligi ŋ-ŋɔ shia ka ninkurigu nya a. Wula ka n yɛli yɛlimaŋli ka ku yɛli yɛlimaŋli maa? Ka daa a tiŋkpaŋ, o ni ŋahi so ŋun be tiŋkpaŋ maa zo gabalana, ŋun ka a zɔri gariti? To a mini zo gabalana ti ni zaŋya tabili taba. Ka n yɛli a mini zo gaba maa ti ni zaŋya tabili taba n-woligiya n-gabigiya ti chɛ ma kom lala. Ka bɛ ka ka bɛ bimbini ŋɔ kuli chaŋ maa zaŋ kuli sɔŋ ŋa bɛ sani chaŋ ti a bili kɔbɔ ni chaŋ kari kɔbiɛgu zaŋ chaŋ ti tuhi o. Ŋun ʒiya yɛri shɛm, ŋun ʒiya yɛri shɛm. Bɔɣu zo gaba taa, bɔ ka o taa? Yɛlimaŋli ka o ti ma. Ti ni chaŋ Naa Bapira, amaa ti ni labina. Chɛ ka a mini a di shɛli ka yi dɔni m-bɔhi tab yɛtɔɣa. Ti chama, amaa ti ni labina, gbaai n-laa. Dagbaŋ kpamba ŋahibu ŋahili ni nɔŋ dim kuɣili kuɣili daashee. Mani yi moma yuugi yi mi bee nyɛ nasara. Chilibi lana, a ma ŋun lee kanna ka a ti tooi di fiila shɛli a ni di ŋɔ maa. A pɔri pam, bihi n-zahi a noli ni pam. A wumya? N yina chani n suuna yili ni n suhu yini n-ti kana ti tuhi nyɛ ni m maya n-ka lɛbilibi ŋɔ zuɣu ka a yɛn birim ma n-chandi maa. N yina chani a tab ŋubbu ka yɛli ni suuna yili. A bi fu a noli n-ko n-labimi ti paɣa n-ku nya n-chɛrisi a so n-kpe ka a baŋ ni kaman bɛ niŋdi a maa saha ka a nyari yiko chirigi niriba sochira zuɣu tɔɣisiri ba yɛltɔɣa. Ka naɣila kaman chilibil lana. Kpe n yɛn yɛl a mi, Baawum, n na diɛmdi a mi dachɛhili, ka a tɛhi ni dachɛhili maa ka ŋmari chirigiri ma sochira zuɣu. A ni tooi diɛm ma dachɛhili? Ka di ni ku tooi diɛm a dachɛhili. Kpe n yɛn yɛl a mi ka a baŋ, a nya zuŋɔ a ni chirigi ma chirigiri shɛli ŋɔ maa, m pa maa n-chirigi ma lala ni ŋme a taŋkpaɣu hal ka a suhu saɣim. Biɛri maa yaɣa, n ko ŋme a mi ka zu gaba maa ka o kana yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka baŋ ni man sani ʒee n-yaɣi gari ŋun zu gaba dini. Ŋɔ lihiri maa shɛm, ŋun zuɣu biɛri gbati ka kam o ni a ʒi shee ŋɔ ni chɛ a yɛla ta. N busi naan bili ŋɔ, o ni ku ʒiya shɛm. Amaa lan chirigi ma lala dima laafeela, a ni nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu ka kul a ŋahi bi zuɣu gaba lan maa, ŋun zuɣu biɛri gbati ka bini ŋɔ. Paama. Jɛ, naa zuɣu nimmɔhi m-paama. Wula? Naa maa ni daa kani naa maa, ka ma ʒiɛya bi zaŋ bumbuni ʒini. Naa maa kum dali ka bɛ ti zaŋ naa maa bidibila paama. M bɛ naa zuɣu bia maa o zaa zaa m-bɔŋɔ, ka yɛ bi zaŋ bumbuni zaŋ ʒini gbaŋ maa, ka bɛ ni bi ku zaŋ o ʒini ni shee naa maa bidibila maa. Ni bumbuni nyɛla ʒin kuna. Naa zuɣu m-beni nimmɔhi maa yaɣiya m bi gbihi sɔɣu zaa ha. Naa zuɣu din nimmɔhi maa yaɣiya mi. Lala m ma yaa n-ka lɛbili maa. O wummi o bee n-nya. O wumla shɛɣu. O ku nya fuɣibu. A nya tinim yaa bɛ bi bɔri ti ka kɔŋdi ti. A nya tinim yaa nɔŋ ni ku pɔri shɛm ka o yɛla be shɛm. Lala n-nyɛ ti. N zaŋla bini ŋɔ zaŋ ti a. A yi paai ka bɛ ti zaɣisi ni bɛ ku zaŋ n ŋahiŋgi maa ʒili, ka zaŋla m ma Yankaliabili maa zaŋ ʒili. N yɛn zaŋla nantaŋ ŋɔ n-zaŋ ti a, ka a ŋme n-ŋme n-gbaai. N-ŋme n-ŋme m-bi ziŋ. Ban dee yi niŋ fawaɣili n-zaŋ o ʒili gbaŋ bee yɛn yina kpaŋ maa maŋa ka a zaŋ li m-bi yɛn tiri yi tiri yɛla ni niŋ ka a zaŋ tiri o. Nyin dee yi tiri o nantaŋ ka a ŋme o maa, a ŋme n-wurim o. Dama a yi paai nti ŋme n-ŋme n-zaŋ nini chɛ ka tibili ka di paai. Zuya lan bee bumbolana bɛ yɛliya ka o yɛli ni o ŋahingi nyɛ mayanka lee maa ni o mo ni o ni tuhi ni o ni zabi ni o mo ka a chɛ ka tibili paai ma ka n kana nti mooi buɣim ka chɛ tɔhi. A wumya? Chama nti yi suhusaɣiŋgu ni ka deei suhupiɛlli. Bɛ ti ku yina man zaŋ tiri o. Ni zaŋ tiri o. Tɔ din ŋuna. Kukɔlli ka luhi o ma tɛi n-ŋme m-pili. Din ŋuna m-be ni paagi ku lan di saha. Ŋun zuya lana, a ni bɔri so n-nyɛ ma. To ni chɛ ka a baŋ ni n ku pɔrimi ka n yɛla ka di be. Bum. A nya ti ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, ti daa ti a lahibali, a mi bi labiri nyaaŋa. A na ku ʒila a ni ʒe shɛli polo. A nya biɛɣu ni zumbu ŋɔ maa, nyin dee yi bi saɣi ti ti zuŋɔ dabisili ŋɔ, biɛri shɛli ti ni kpe a ŋɔ na, ka bumbɔni sa ʒi n-gbaŋ maa, a sa ni deei chiribili chandi n-chaŋ. A wumya? Nanima wum yɛtɔɣa ka yɛtɔɣa di ku tooi niŋ saha kam. Man ni kul yɛli ni n ʒiɛla luɣ shɛli maa nimaani ka n ʒiɛya. Di bimbini maa ya ka o yina. Dini n-dɔɣ o. Ŋun bia. Chiribi lan nyɛ o ba zuu ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa n-di nam maa. Bimbini pa o bia. Dagbamba ni ŋahiri bi ŋahili a bi wum ni wumsibu gari dɔɣibu. Dinzuɣu ti ni yɛn zaŋ a di tuma n-zaŋ ʒini gbaŋ maa. Nabata. Chɛ ka o baŋ ni Naawuni be suŋ ŋɔ, o sa bi saɣi ti bumbuni ka o ʒini gbaŋ maa, o ku nya gbaŋ maa ʒinibu. Chɛ ka o baŋ laa. Nabata, Ti ni kani ŋɔ maa ka yɛtɔɣa gbaliŋ nyɛli, ti bi bɔri ni ti zani yuui. Ti bɔrimi ni bumbuni sa ʒini gbaŋ maa. Ti bɔri ni a yɛli ni bumbuni sa yɛn ʒini gbaŋ maa. N yɛli ya, man pala ŋun yɛn tooi niŋ toli sɔŋ tiŋ ka yɛli li, n ku tooi niŋ saha kam. Man ni mi n bia maa zuu ni nyɛ so nyɛla chiribila. Ŋuni n-yɛn ʒini gbaŋ maa kpali nam maa ni, n saha yɛn taɣi ti. Naa Bapira, a bi ya yɛlimaŋli. Naa Bapira, a nya a saɣi sa n-ʒe yɛtɔɣ shɛli maa, to a bee n-nya gbaŋ maa ʒinbu, bɛ ni ti yɛli a ti kana ni maa, ti yɛn ku a la kpɛŋŋo. Kai! Daanshɛli kani ka n yɛn ya yɛtɔɣa ka lab nyaaŋa, m pala ŋun yɛn tooi niŋ toli sɔŋ tiŋ ka lɛli. Kom lana wula? Tɛha maa bi yaɣi. Wula tɛha? To din zuɣu ka n kana maa, zuŋɔ a ni nyɛ chiribilana, o nyɛvili di bela ŋmambuɣibila ŋɔ puuni. O ni bɔrimi ni o ŋahi ba zogaba ŋun be tiŋkpaŋa tutu bihi maa ni maa ka o wum kumsi. Kom lana mali zani ka chɛ ka n tum n tuma. Kai dino. A nya a ni tum tuun shɛli maa, di gari a yaa. Yi moma yuugi, yi bee n-nya nasara. Ka naɣilam paya tiŋ naa zuu. Kai! Kom nana ni kuli biɛɣuni. Kai! Galima, zaŋ kpaɣa ŋmani. Ti piligi li, kpuɣi ŋmani maa kuli. A ni kuli niŋ shɛm pili li maa, lan niŋmi lala piligi li. Di ku do yili ŋɔ. Ka nyini zaŋ li sɔŋ, ka lan zɔri ni a kpuɣi li. Gbaŋ kpuɣi. Nyini, a nini ni nya ni ku yɛli ni di a nyɛvili ŋɔ, ni di a nyɛvili. A nini yɛn nya ka so yɛn yɛla. Bihi bi bɔhi, bɛ mi bi yɛli ba ni baŋ binshɛɣu din nyɛ. M ma Sanʒee, a mi ni bɛ yi bi zaŋ vumbuni shili gbaŋ maa di ku gbaagi o. Lala n-nyɛ li. Nyama, chɛ ka a suhu ʒiya. M ma mani ya ni a chɛ ka a suhu ʒiya. A ni nya wulani yaa, o yɛtɔɣa di bɛn ku bukaata. Naa Bapiri yaa, o tɛn kɔbiri di piɛlimi zuɣu ka o niŋ ninkurigu n-gari o binshɛɣukam. Chɛ ka a suhu ʒiya, man ni kuya ni bumbuni yɛn ʒini gbana maa zuɣu, ka ʒini gbaŋ maa, di ni yɛn niŋ. Chɛ ka a suhu ʒiya. Naawuni zuɣu, man kuhi ba mi jɛma gba. Chɛ ka a suhu ʒiya. Mabia ni o ma yilinim maa, bɛ ni booni so Tigaba bee Zugaba. To Zugaba maa, man san ʒi, mani yɛn larigi o Zugaba maa. Ni tuma laa tuma ka o baŋ ni kamani dabba dabba bɛ dolila man san ʒi nyaaŋa. Chɛ ka a suhu ʒiya. Ai! Kai! Di zuɣu ka n ku bɔri a yɛtɔɣa maa. Ai! Ka ŋɔ zuɣu ka a dee a boli ma na ti gɔn ʒiya yɛri ka ka a nini ni mihira bee ka a nini ni daɣira. Man guhi ba mi jɛma gba. Ma ka lahisari m-puhiri maa, lahisari yɛn wali, bɛ ku mali shili yina, to chɛ yɛlli kam tiŋa. Ka yuuni ma ka nya ni yɛn tum tuun shɛli yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-ti a. O yɛn ʒinila gbaŋ maa n-kpalim nam ni bɛ a je laa. M bɔrila o bee yina ka bɛ zaŋ li ti bumbuni, di ku niŋ ma nyaɣisim. A bi nya gbaŋ lan ma ni m-me me yina nya bɛ ni baɣiya shɛm? Gbaŋ lan maa m-bala. Ka Kayo bili maa mi gba kuna ŋun kuna o bi ʒi binshɛɣu na, tiŋ ŋmaŋ maa ka o kuna. Kpaki yɛn niŋ, naanzuɣu yi yɛn dila ʒi dundɔŋ ŋɔ ni. Ʒi ti yɛli yin ku baɣa shɛli maa yi baɣa shɛli yi baɣa bi shee n-yɛn Naa zuɣu a yɛli yɛltɔɣa shɛli a bi chɛ a ni suhu paligi bo n-nyɛ gbaŋ lan maa? Ai! Dama ban ʒɛmi ni bɛ bia yɛn ʒini gbaŋ, dinzuɣu ka man zaŋ laa zaŋ ti ba maa, bɛ ni bɔri shɛm ka man zaŋ bɛ mi ku nya di bɛ yɛn niŋ. Paɣa n suhu lu ka ti ku ma kuriga ee Dagbaŋ yɛn naa laa kuriga ata n-yɛn nyɛ maa. Bɛ maani shili ka ti gba maani shili amaa chɛ yɛli kam ti ma ka yuli ma. Naa zuɣu fatini n-guhi ba mi jɛma. Ma, yɛlimaŋli salima ni yɛ shɛm maa laa n-nyɛ yɛlimaŋ na ma suhu o ni kuli ni o suhu bi ne shɛm maa laa ka n gba suhu bi ne. Naa zuɣu wummi bɛ ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa bɛ ni niŋ kuwa n-tɛhiri maa ŋɔ. Achira, yin ni ka yi ŋɔ maa yɛltɔɣa ka a yɛri ma. Bini yɛltɔɣa ka yi ni yɛri maa. Naa zuɣu di zaa yoli. Waɣirili dinni ka ti ni zɔra ka waɣirili maa mi. Ku chɛ ka yi so ʒiya, chilibi lan yaa naa ba piri bee ti piri chilibi lan o yɛn ʒilila gbana maa zuɣu zuŋɔ, o yɛn ʒili li mi daɣu ni o yɛn ʒili li mi dali ka naɣa ka naa ʒim nyɛ o. Chɛ ka yi so ʒiya. Awuya, kaasa. To, n tɛha kpamba maa ti kpe duu maa, kpamba maa zaŋ bɛ zuɣuri n-gbaɣi taba ka gbaai ni ti yina ʒili gbaŋ maa, ni ti mi yɛn ʒili gbaŋ maa, chilibili la ka bɛ yɛn zani ʒili gbaŋ maa. Chamiya ni bumbuni pala tiŋ naa zuu ni chilibili la n-yɛn ʒili gbaŋ maa, chilibili la mi yi ʒili gbaŋ maa o yɛn kpalinla nam ni. To ni pɔi ka o mi ti yɛn ʒili gbaŋ maa kpali nam ni. Bumbuni ŋun bi lahi tu ni o be yili ŋɔ di zuɣu bumbuni ni labi o yiŋa ʒinkura nyɛ bumbuni zuŋɔ ʒinkura nyɛ o biɛɣuni di zuɣu zuŋɔ chiribi lahi yɛn nyɛ gbaŋ la zuŋɔ sa nyɛla biɛɣuni ka o mi ʒiri gbaŋ maa ŋun kpalim nam ni di Perez. What? Oh yeah. Tɔli zuɣu ka bɛ bɔri ni yi yɛn ʒini niŋ ka. Hey! Dana! Yanga di kɔba! Dana! Gbaŋlaanbili ŋɔ ka o paagi o ba yili Gbaŋlaanbili ŋɔ ka o paagi o ba yili Gbaŋlaanbili ŋɔ ka o paagi o ba yili Gbaŋlaanbili ŋɔ biiru ka je o paagi o ba yili Gbaŋlaanbili ŋɔ ka o paagi o ba yili.